Cette semaine, nous célébrons les 80 ans de Paul Simon, ce qui nous a donné envie de revenir sur les rapports très féconds qu'ont toujours entretenu Paul Simon et son comparse Art Garfunkel, Simon et Garfunkel donc, avec le 7e art. Alors tout d'abord, il existe ce concert célèbre à Central Park, filmé par Michael Lindsay Hogg en 1981 et qui avait alors réuni pas moins de 500 000 personnes. Une performance remarquée qui nous en rappelle une autre, 13 ans auparavant, Simon et Garfunkel au Festival de Monterey pour une performance écarlate immortalisée cette fois par les caméras du documentariste Don Alan Pennebaker. Hello lamppost, what you knowin'? I come to watch your flowers growin'. Mais à part ça, eh bien Paul Simon est parfois apparu au cinéma, et notamment dans Annie Hall, en musicien-producteur visiblement intéressé par les talents vocaux de Diane Keaton, aux grandes dames de Woody Allen. Excuse me. Oh. Hi, I'm Tony Lacey. Well, hi. We just wanted to stop by and say that we really enjoyed your set. Oh, yeah, really? I thought it was very musical. I liked it. Mais sinon, c'est plutôt Art Garfunkel qui a connu une carrière d'acteur fructueuse, puisqu'on l'a notamment vu dans Ce plaisir qu'on dit charnel et Catch 22 de Mike Nichols, mais aussi dans Enquête sur une passion de Nicholas Roeg, où il développe à Vienne une relation passionnelle et bientôt tragique avec Teresa Russell. We're gonna meet. Might as well be now. Could be right. Then again, why spoil the mystery? À part ça, ce ne sont pas Simon et Garfunkel, mais pas loin, dans Inside Llewyn Davis des frères Cohen, l'ex-duo formé par Llewyn Davis et son collègue, avec des pochettes vinyles très Simon et Garfunkel. Sinon dans la série anglaise The Detectorist, un running gag avec les sosies de Paul Simon et Art Garfunkel que ne cessent de croiser les deux personnages principaux. Who's this? Looks like Simon and Garfunkel. Hello there. Watcha? How are we? Feeling groovy? Mais encore, eh bien Simon et Garfunkel ont participé à l'une des bandes originales les plus célèbres de l'histoire du cinéma, celle du lauréat de Mike Nichols, avec une succession de scènes mythiques, par exemple Dustin Hoffman à la piscine sur The Sound of Silence, And the vision that was planted in my brain. ou Dustin Hoffman en voiture à fond les ballons sur Mrs. Robinson. Et du coup, le lauréat et sa BO n'ont depuis cessé de faire retour. On va voir le film de Mike Nichols au cinéma en ouverture de La Rumeur court, Aren't you? Well, no, I hadn't thought of it. ou dans 500 jours ensemble avec Joseph Gordon-Levitt et Zooey Deschanel et Ému. Sinon, dans American Pie, une allusion très claire au lauréat, avec un jeune étudiant et une femme d'âge plus mûr, agrémentée d'une métaphore sexuelle plus ou moins fine, via le billard. Tandis que dans Wayne's World, le deuxième, Mike Myers refait la course en voiture sur Mrs. Robinson. Enfin, dans The Holiday, Jack Black et Kate Winslet, au vidéoclub, revisitent eux aussi la BO du lauréat, avec cerise sur le gâteau, un caméo de Dustin Hoffman lui-même. Where have you gone, Joe DiMaggio? I bet you didn't know. That was all written for the movie. It was a score, technically. I didn't know that one. Can't go anywhere. Mais à part ça, eh bien d'autres citations de Simon et Garfunkel, comme ça, pêle-mêle, Bookends, pour ouvrir une vie volée de James Mangold, ou Baby Driver, pour clore Baby Driver d'Edgar Wright, et puis dans Wild de Jean-Marc Vallée, El Condor Pasa, dont on entend les premières notes lors du générique début, et que l'on entend en entier lors du générique fin. Rather be a sparrow than a snail.
sinon, eh bien la musique de Simon & Garfunkel a toujours symbolisé une certaine idée des années 60 et plus précisément du flower power. Pas étonnant du coup que dans Once Upon a Time in Hollywood, Quentin Tarantino cite Mrs. Robinson pour accompagner la première rencontre entre Brad Pitt et la hippie Margaret Qualley. Dans le même ordre d'idées, la musique de Simon & Garfunkel est souvent liée à la contestation contre la guerre du Vietnam, avec dans Retour d'Al-Ashby les préparatifs au moment de partir pour le Vietnam sur Bookends. I have a photograph, preserve your memory. Oh, hear this? They're all that's left. It is exactly. Et puis le retour du Vietnam pour Tom Hanks dans Forrest Gump, qui échange avec Lyndon Johnson sur fond de Mrs. Robinson, encore elle. Enfin une séquence saisissante dans le Bobby d'Emilio Estevez, un discours de Robert Kennedy quelques instants avant son assassinat, et à l'image le Vietnam et la lutte pour les droits civiques sur The Sound of Silence. In restless dreams I walked alone, narrow streets of cobblestone. Enfin, les titres de Simon & Garfunkel ont été souvent repris par d'autres, par exemple Bridge Over Troubled Water par Roberta Flack pour souligner la détresse de Will Smith et son fils dans À la recherche du bonheur. And tears are in your eyes, I'll dry them all. Mais aussi The Sound of Silence en espagnol pour illustrer l'émotion de Ben Stiller en deuil dans Voisin du troisième type. Vieja amiga oscuridad, contigo quiero conversar. Ou encore Mrs. Robinson, repris par les Lemonheads pour une arrestation musclée dans Le Loup de Wall Street. Sans oublier Warren Beatty dans Istar, pas au mieux au moment de reprendre Bridge Over Troubled Water. When you're weary, feeling small. Mais aussi Catherine Lambert, un peu plus à son aise, dans Lost in Translation, sur Scarborough Fair, pour rythmer les premiers regards entre Bill Murray et Scarlett Johansson. Are you going to Scarborough Fair? Bref, les chansons de Simon & Garfunkel sont au cinéma partout. Pour des scènes au second degré, dans Légende vivante, la chanson All Friends, avec des retrouvailles improbables entre Will Ferrell et son copain requin. Old friend, old friend, sat on their park bench like bookends. Ou pour des scènes au premier degré, dans Presque célèbre, la chanson America, avec cette révélation musicale décisive à l'enfance. Toss me a cigarette, I think there's one in my raincoat. Et tout ceci nous a, comme d'habitude, donné des envies de classement. C'est donc parti pour notre traditionnel top 5 subjectif, celui des meilleures citations de chansons de Simon & Garfunkel au cinéma, en tous les cas pour nous. Notre numéro 5, commençons par les Watchmen de Zack Snyder, et plus précisément les funérailles sous la pluie du comédien, sous les yeux de ses ex-collègues super-héros, une scène hantée, c'est connu, par les deux tours du World Trade Center, le tout sur l'opportun The Sound of Silence de Simon & Garfunkel. Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you again, because a vision softly creeping left its seeds while I was sleeping, and the vision that was planted in my brain still remains within the sound
of silence. In restless dreams I walked alone, narrow streets of cobblestone. Neath the halo of a street lamp, I turned my collar to the cold and damp. When my eyes were stabbed by the flash of a neon light, split the night and touched the sound of silence. Notre numéro 4, Garden State de Zach Braff, pour une autre scène de pluie, mais celle-ci plus libératrice, ponctuée par un joli baiser entre Nathalie Portman et Zach Braff lui-même, le tout sur The Only Living Boy in New York de Simon & Garfunkel. Notre numéro 3, intolérable cruauté évidemment, car le film des frères Cohen est constamment rythmé par les chansons de Simon & Garfunkel, The Boxer en ouverture, écouté et chanté par Geoffrey Rush, mais que l'on entend aussi lors du générique de fin, et puis entre les deux, un improbable mariage sur Bridge Over Troubled Water à la cornemuse. Et enfin, un autre mariage tout aussi improbable entre Billy Bob Thornton et Catherine Zeta-Jones, orchestré par un prêtre fan de Simon & Garfunkel, et plus précisément de la chanson April Come She Will. April, come she will, when streams are ripe and swelled with rain. May she will stay, resting in my arms again. What the hell's wrong with you? April, come she will. Thank you for coming to this celebration of the love between our two friends, Marilyn and Howard. Notre numéro 2, pas tous les jours que nous citons le documentariste américain Frederick Wiseman, alors allons-y, car en 1968, le cinéaste a filmé dans High School la vie d'un lycée de Philadelphie, avec notamment un enseignement particulièrement charismatique, la poésie du duo Simon & Garfunkel, avec présentation du vinyle. The dark fellow here is Paul Simon, and the blonde is Art Garfunkel. Explication des paroles du titre The Dangling Conversation. It's a still life watercolor of the now late afternoon, as the sun shines through the curtain lace and shadows wash the room. Et enfin, écoute attentive de la chanson. It's a still life watercolor of a now late afternoon, as the sun shines through the curtain lace and shadows wash the room.
and we sit and drink our coffee. Couched in our indifference like shells upon the shore, you can hear the ocean roar in the dangling conversation and the superficial sighs, the borders of our lives. And you read your Emily Dickinson, and I my Robert Frost, and we note our place with bookmarkers that measure what we've lost. Like a poem poorly written, we are verses out of rhythm, couplets out of rhyme, in syncopated time, and the dangling conversation and the superficial sighs are the words of our lives. Yes, we speak of things that matter with words that must be said. Enfin, notre numéro 1, pas notre genre de contourner l'évidence de l'évidence, alors revenons encore et toujours aux lauréats de Mike Nichols, Dustin Hoffman et Katharine Ross, couple symbole d'une certaine jeunesse insouciante, celle des années 60, qui parvient à se libérer du poids familial en contestant les mariages imposés, avec sur la fin le bus attrapé in extremis, ponctué par l'un des plus beaux sourires de notre histoire du cinéma, sur les notes éternelles de The Sound of Silence de Simon et Garfunkel. Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you again. Because a vision softly creeping left its seeds while I was sleeping. And the vision that was planted in my brain still remains within the sound of silence. In restless dreams I walk alone, narrow streets of cobblestone, beneath the halo of a street lamp. I turn my collar to the cold and damp, when my eyes were stabbed by the flash of a neon light that split the night and touched the sound of silence.